Тыва улустуң ырызы Самагалдай. Тыва улустуң ырызы Самагалдай тыва чоннуң ук черни алгап-мактаан узун ырларының бирээзи. Самагалдай дээрге амгы үеде Тес-Хем кожууннуң төвүнүң база ук черде хемниң ады. Самагалдай деп аттың тывылганын эртемденнер хемниң эриин дургаар үнүп турар сарыг-сарыг самага деп чечектерниң ады-биле холбаалыг деп тодаратканнар. Самагалдайга 1763 чылдан 1921 чылга чедир Амбу-Нояннарның эрге-чагыргазы тургустунуп турган. Самагалдай Тываның бирги административтиг болгаш политиктиг төвү болуп, ооң социал-экономика болгаш культура талазы-биле хөгжүлдези, даштыкы эжелekчилерге удур хостуг эрге-шөлээзи, хамаарышпас чоруу дээш демисели-биле тудуш холбаалыг черлерниң бирээзи. Самагалдай бурун шагда турган улуг торгу оруунуң кезии болуп келген. Кыдаттан, Моолдан келген садыг чиңнери маңаа доктаап, моон бүгү Тываже шуужуп эртип, тыва ус-тывысчыларның боттарының кылган эт-херекселдерин барааннарга орнажып турган чери. 1950 чылдар үезинде Тывага кээп чораан эртемден Алексей Аксенов, Тыва театрының артистери Максим Кара-кыс Мунзуктардан Самагалдайның үн бижилгезин тырттырып ап, 1964 чылда үнген «Тувинская народная музыка» деп номунче сөзү болгаш нотазы-биле киирген. Амгы үеде Самагалдай деп ырының чаңчылчаан хевири төрээн чогаал болгаш уран чүүл школаларынга албан өөренир ырларның бирээзи болуп, өөредилге программазында кирген. Тыва, «Хүнгүртү», «Чиргилчин», «Тыва кызы» деп фолк-бөлүктерниң репертуарынче кирип турар. Тыва эстрада артистери Самагалдайны база ырлап чоруурлар. Самагалдай деп ырының аңгы-аңгы вариантыларын Тес-Хем болгаш Эрзин кожууннарның чону амдыгаа чедир ырлап чоруур. Ук вариантылар сарыг шажын өөредилгезин Тывага сайзырап, Самагалдайга бирги хүрээниң ажыттынганы-биле холбаалыг дээрзин Новосибирскиниң Гнесиннер аттыг күрүне консерваториязының эртемденнери тодаратканнар. 1940–50 чылдар үезинде чурттуң политиказының аайы-биле Моолче кире берген девискээрлерге чурттап чораан Тожу болгаш Куңгуртугнуң ивижилери амгы үеде Моолдуң Хубсугул аймактың Сагануур сумузунда чурттап чоруур сааттаннар Самагалдайны тыва узун кожамык каялгазында сагыш-сеткил көдүрлүүшкүннүг ырлажып чоруурлар. Моол чон ук ырыны чарашсынып үнелеп, моол дылда шагдан бээр ырлай бергеннер. 2020 чылда Моолдуң улуг Наадам байырлалы онлайн хевирге эрткен. Ооң программазынга сааттаннарның Самагалдай деп ырызын моол дылга бараалгатканнар. Ырының сөзүн сайгарып көрээлиңер. Дооразындан, хажыызындан, адаанайдан, үстүүнейден деп туруш айткан сөстерниң дузазы-биле Самагалдайны номчукчу, дыңнакчы шупту талаларындан көрүп каар. Самагалдайның каас чаражын көргүзерде торгу хээлиг, хана хээлиг, ажык шөлдүг деп эпитеттерни ажыглаан. Сөөлгү строфада үлегер дег деп деңнелге ажыглаттынган. Довурактыг, хая даштыг, арга даштыг, үзүк суглуг, деп эпитеттер Самагалдайның овур-хевирин тодарадып көргүзүп турар. «Харап көөрге» деп кылыг сөзүнден Самагалдайже чеде берген ышкаш, ооң чурумалдыг бойдузу номчукчуга, дыңнакчыга көстүп келир. Топта-ла топтап, караа-биле, аргы-биле аргыжып, үргүлчү көрбээн дээрге далаш, ханы эвес бодалдан тывылган үнелелди берип болур дээн уткалыг. Оларга торгу хээлиг, довурактыг, хана хээлиг, хая-даштыг деп контекст антонимнери каттыжып, деңнелгелерни тургузуп турар. Бо тургузуглар тыва улустуң ырларының чаңчылчаан хевири болур. Бирги строфада кажааланчак аллитерация ажыглаттынган, ийиги строфада кожаланчак, үшкү болгаш дөрткү строфада долу аллитерация ажыглаттынган. Тыва улустуң ырызы Самагалдай тыва чоннуң салым-чолу-биле тудуш болуп, оларның байлак сагыш-сеткил өнчүзүн бараалгаткан аас чогаалының дээжизи, тыва чоннуң узун төөгүзүн, культуразын, дылын бадыткап турар ырларының бирээзи.